Kita masih membicarakan hadis yang meriwayatkan tentang malaikat-malaikat yang ditugasi Allah menjaga pintu-pintu langit, di mana malaikat-malaikat itu akan mencegah amal ibadah kita sekalian hamba yang melakukan hal-hal yang terlarang. Di langit pertama, malaikat penjaga langit itu akan mencegah amal seorang penggibah, seorang yang suka menyebut-nyebut kejelekan orang. Maka amalnya jangankan sampai ke hadrat Allah, sampai ke Illiyin di atas langit ketujuh, bahkan lewat langit pertama kada kawa. Langit pertama kada kawa, karena langit pertama itu ditugasi Allah untuk mencegah amal seorang penggibah untuk melewatinya. Kada boleh, kada kawa amal nang penggibah itu lewat langit pertama. Kemudian langit kedua, Allah menugasi malaikat penjaga langit kedua untuk mencegah amal seseorang yang dalam beramal menghendaki untuk mendapatkan keuntungan duniawi, dan juga amal orang nang mencari kebesaran, hendak belain pada orang, baju hendak harat pada orang, motor hendak harat pada orang, hendak bagak lah intinya, hendak bagak itu. Lain kalau hendak syukur nikmat, lain semalam ya. Kalau syukur nikmat bagi orang yang diberi Allah kelebihan harta, nukar motor untuk mensyukuri nikmat dan untuk menampakkan nikmat Allah. Nah itu ada bapak, silahkan baulah rumah nang harat, silahkan baisi baju nang larang, silahkan baisi motor nang mewah. Kalau tujuannya untuk mensyukuri nikmat Allah, menampakkan nikmat Allah, itu berpahala, jadinya berpahala. Tapi kalau niatnya hendak bagak, hendak bersumbung-sumbung pada orang, hendak berharat-harat pada orang, nah itu Allah kada katuju. Dan setiap kali dia beramal, amalnya tertegah, jangankan sampai ke hadrat Allah, langit kedua aja kada tembus. Kemudian langit ketiga, Allah Subhanahu wa ta'ala itu menugasi malaikat untuk menjaga langit ketiga dari dimasuki amalan orang yang membesarkan diri di dalam majelis orang banyak. Merasa harap bila ada perkumpulan-perkumpulan, asainya tupang paharatnya, asainya tupang pembaiknya, asainya tupang pahibatnya. Itu. Dan termasuk sombong juga adalah tardul haq, menolak kebenaran. Dipadahi kada mau, dipadahi kada maasi. Nah, itu sombong. Sawat paguruan memadahi kada maasi, apalagi orang lain. Guru aja misalnya memadahinya, ada diasinya, maju ampunnya aja misalnya, apalagi ading kelasnya. Nangaran orang tawadhu tu bila dipadahi masih itu, apalagi kalau berkaitan lawan guru, bila datang wadah guru tu hendak minta solusi, hendak minta nang apa ujar guru aja ada mau maju ampun seorang.
Tuh murid nang sombong ngarannya. Murid nang sombong tuh kada akan berkah hidupnya. Kemudian naik pula malaikat hafazah membawa amal seorang hamba. Amal itu bersinar-sinar seperti bersinarnya bintang yang berkelip-kelip. Baginya suara tasbih, sembahyang, puasa, haji dan umrah. Para malaikat hafazah berhasil membawa amalan itu sehingga sampai ke pintu langit yang keempat. Maka berkata malaikat penjaga langit yang keempat itu, "Berhenti kamu di sini dan pukulkan dengan amalan ini akan muka orang yang mengerjakannya, belakangnya dan juga perutnya." Akulah malaikat ujub. Allah Ta'ala menyuruhku supaya tidak membiarkan amalan orang yang ujub dapat melintasiku. Ia beramal adalah dengan dorongan perasaan ujub terhadap dirinya. Ujub itu kada ingat di Allah Ta'ala, titikam sudah. Beramal kebaikan itu inya kada ingat pertolongan Allah. Nang diingatnya inya tupang, nang diingatnya inya jadinya bangga lawan dirinya, bangga lawan dirinya. Kayak kita nih kada ingat Allah Ta'ala nang menolongi, ujub. Allah Ta'ala kada katuju lawan orang nang ujub ketika beramal saleh. Kayak kita ni amun kada Allah menolongi bataha kawa batis melangkah menuju tempat nang ini. Mun kada Allah Ta'ala menolongi kada kawa muntung membaca dalail nang ini. Apalagi hizib Senin awal nih pamanjangnya dalail hizib. Tapi salawatnya simbanyakan. Paling banyak salawat di hizib Senin awal nih. Ketika kita menyambat ngaran-ngaran Nabi itu aja sudah 201 kali kita bersalawat. 201 kali. Ayo. Itu ngaran-ngaran Nabi. Janyar tambah nang sebelum nang sesudahnya pulang. Untung benar kita nih dipilih Allah. Muntung kita nang rigat nini nah dipilih Allah. Sakira kau bersalawat untung. Napa? Untungnya napa? Berarti Allah Ta'ala tuh sayang lawan kita. Lalu dipilihnya kita sehingga kita ini menjadi kenyataan ketika Allah hendak memuji kekasihnya, ketika Allah bersalawat dengan nabinya, ketika Allah memuji dengan rasulnya Sayyiduna Muhammad, maka kenyataannya itu ya kita nih termasuk kenyataan dari pujian Allah untuk kekasihnya Muhammad. Siapa kita nih? Coba pikirkan. Siapa kita nih? Kita nih orang yang banyak dosa, orang yang banyak maksiat, orang yang banyak melakukan kesalahan. Ibaratnya muntung kita nih rigat benar. Muntung kita nih rigat benar. Tapi Allah Ta'ala sayang. Jadi muntung kita nang rigat ini tetap dipilihnya untuk menjadi kenyataan ketika Allah memuji dengan makhluk yang paling dicintainya Sayyiduna Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kada kau baungap kita, kada kau baungap, muntung kada kau baungap, apalagi bersuara, apalagi bebacaan bila kada Allah nang menolongi. Wallahu khalaqakum wa ma ta'malun. Allah yang menciptakan kamu dan apa yang kamu kerjakan. Ada selisih kada nang kaya wayang tuh.
kada kau bergerak, kada kau bepandir. Ketika wayang bergerak digarakakan oleh si dalang. Ketika wayang bepandir hakikatnya dalang nang bepandir. Tapi si penonton ni rami benar tuh bang. Pada rami mau harapnya Bima bakalahi lawan no ya Allah kisah wayang ya. Ada selisih kada wayang deh. Jadi si untung benar kita nih, untung benar. Saya kira kita jangan dihinggapi ujub, ingatakan pertolongan Allah. Itu. Sebab bila kita ujub, amalnya kada kau naik sampai langit keempat saja satu orang sudah di satu orang. Jadi beramal tu bila terpandang seorang ujub, bila terpandang orang ria. Jadi nang kada ujub jangan mengitihi seorang. Ujar bahasa guru Zuhdi, jangan memandang kisah seorang. Nang ada di alam semesta kisahnya Allah Ta'ala aja. Kisahnya Allah. Syukur kita, syukur nah. Ngatakan nah, bila kada kawa waktu nang anu ni lalai kita nya inya maulah kita kada ingat anugerah Allah tu antara dua aja. Ayo bukan analah orang kita orang beriman nih antara dua aja maulah kita kada ingat anugerah Allah tu bila kada jahil atau lalai. Antara dua tuh nah, bila kada jahil dasarnya kada tahu, karenanya kada menuntut ilmu, lalu jahil asa seorang rupa nang beramal nih bebecaan nih, mun marasa seorang nang bebecaan pacul muntong, kalau bebecaan lagi, ya, kalau bebecaan. Jadi bila kada jahil atau lalai tahu wainya belajar ya sudah. Bahwa apa nang kita gawini semuaan gawian Allah Ta'ala, tapi kita kenapa kada ingat tu lalai kita lalai. Kemudian naik pula malaikat hafazah membawa amal seorang hamba sehingga mereka berhasil sampai ke pintu langit yang kelima. Nah, sampai kelima sudah luar biasa nih. Seolah-olah amalan itu pengantin perempuan yang dihantar ke rumah suaminya. Maksudnya amalannya itu berseri-seri. Nah, pengantin diarak malaikat kehimungan. Kehimungan malaikat membawa amalannya. Ai bayangakan langit pertama tembus, langit kedua tembus, langit ketiga lewat, langit keempat lewat. Berarti orang ini kada penggibah orangnya, kada harat kada nang beagak-agak orangnya, kada sombong, kada ujub, tembus sampai langit kelima. Sekalinya lalu berkata malaikat penjaga langit yang kelima itu, berhenti kamu di sini. Stop. Jadi malaikat nang kelima stop. Dan pukulkan dengan amalan ini akan muka orang yang mengerjakannya. Dan lemparkanlah di atas lehernya. Mun kita memberi orang ditulak orang ada apa-apa, tapi mun dihamputakan sakit hati benar kita, penghinaan itu. Akulah malaikat hasad. Ia sangat hasad kepada orang yang belajar ilmu dan beramal seperti amalannya. Ia hasad akan orang lain yang melakukan apa-apa kelebihan di dalam ibadah, dan ia juga mencela mereka.
Allah Ta'ala menyuruhku supaya aku tidak membiarkan amalan orang yang hasad ini melintasi aku. Hasad itu samuan orang bisa dihinggapi hasad. Ahli ibadah bisa hasad, tapi hasadnya kepada ahli ibadah juga. Maka coba amal samalan dia aku, tapi kenapa inya nang berhasil, inya nang dihormati, inya nang dimuliakan, inya nang jadi. Orang alim bisa hasad juga, tapi hasadnya kepada orang alim juga. Kada mau orang alim tuh biasanya bang hasad ke pejabat, tuan guru hiri lawan bupati, kada mau. Biasanya nang guru dihiriinya guru juga, itu biasanya. Apa itu aja waktu belajar pangantukan, or digawil kawan tarus, or dikibit kawan tarus. Bagus saja kawan yang dihiga bila kawan pinaguring kibit, gawil segera bangun. Tapi jangan mahina inya, jangan merendahkan tanda sayang lawan inya. Amun kita merendahkan inya, kada kawai ngarinya mata mengantuk. Tahu nang si pangantukan itu jadi orang kena. Habib Munzir bin Fuad Musawa itu berisi majelis seluruh Indonesia, bahkan ada di Malaysia, di Brunei, di Filipina. Habib Munzir bin Fuad Musawa itu muridnya Habib Umar tuh, Allah yarhamuh. Seluruh Indonesia, bahkan setiap kabupaten hampir ada, hampir kadepang beritaan. Amun setiap provinsi jelas sudah, sampai ke Papua ada majlis Rasulullah tuh. Jadi Habib Munzir itu sidin waktu belajaran Habib Umar, nah jasa kado mengantuk sidin, guring lagi. Jadi Habib Umar tuh sidin melihat si murid itu guring, senyum. Habib Umar nih melihat nang murid guring, waktu belajaran guring senyum. Jadi nang kawan dihiganya sakada nyaman naik Habib Umar. Nah, jadi bangga wilayah. Bangun. Habib cangang, guru cangang. Melihat nang kawan hendak menggerak Habib Munzir, Habib Umar menagur. Takannya inya Habib Umar. Takannya. Nah, penggerang inya sedang asik dengan Rasulullah. Nah, inya sedang asik dengan Rasulullah. Rupanya orang tuh taguring itu tuh orang berdapat Rasulullah. Nah, mudah nih santri bungin nang pina pangguring ini tetamu Rasulullah juga. Tahu Habib Munzir dasar sidin amalan sidin itu salawat 10.000 sehari. Sidin meninggal itu aja Nabi nang madahi Munzir kena ikam belum umur 40 meninggal, umur ikam bibian nang genap 40 parak 40 meninggal. Lawas 20 tahun sudah Nabi mahabarin itu sampai Munzir kena ikam setahun lagi meninggal, Munzir ikam sebulan lagi meninggal, Munzir ikam seminggu lagi meninggal, Munzir ikam isuk meninggal. Jam berapa Rasulullah imbah juhur, detil Nabi madahi Habib Munzir tak. Orang daripada dekatnya lawan Nabi. Nah, ada sedikit orang hiri dengki lawan beliau itu juga. Ada sedikit orang yang hiri dengki. Ini bila ulama nang dengki ulama juga. Nang dengki itu ulama juga. Apa kayaknya tuh jah dimuliakan benar belajar. Kada pendapatan kada. Suruh maju ke muka jah
tadiri orangnya aja. Banyak orang nang kada pintar waktu mengaji, tapi karena adabnya lawan guru baik, jadi ini kada pintarnya kada nang ianya adab lawan perguruan itu nang ianya. Al adab fauqal ilim, adab tuh di atas ilmu. Setiap orang beradab pasti berilmu, dan setiap orang berilmu belum tentu beradab. Apalagi adab lawan perguruan. Adab lawan perguruan itu sangat penting dijaga bila hendak dapat ilmu nang manfaat. Seorang sudah berandak disumbung berdahulu, asa seorang pemintarnya, asa seorang pendapatnya, sampai perguruan aja disalahkan, perguruan aja gin arjawani mengaritik, memprotes, dan kada hormat lagi lawan perguruan. Ternyata begitu lunya inya kada waktu di pesantren kada, bila lulus pada pesantren hanyar kaina berasa ilmu nang didapat tu manfaat kada. Ini perlu diingatkan para santri sekalian dan para penuntut ilmu. Tanda ilmu tu kada bermanfaat tu dua. Ilmu tu kada biar pintar, ringking satu tarus, tapi kada bermanfaat. Di mana hendak mengetahui? Banyak aja orang yang kada pintar, tapi nya ngaran beadab lawan perguruan diberi Allah ilmu nang manfaat. Nah, tanda ilmu nang manfaat macam apa? Tanda ilmu nang kada bermanfaat macam apa? Dua aja pinan duwe nang tamatan manakah? Tanda ilmu tu nang kada bermanfaat, pepalingannya berarti manfaat toh. Pertama, ilmu nang seorang kaji itu nang seorang kada maamalakan, seorang kada kau maamalakan. Seorang belajar 7 tahun, 10 tahun di pesantren, kada kau maamalakan, seorang aja kada kau maamalakan. Seorang aja kada kau maamalakan. Tahu tentang fadilat tahajud, kada kawa menggawi tahajud. Kitabnya banyak benar fadilat tahajud, kada kawa menggawi tahajud. Tahu tentang fadilat menduha, kada kawa. Tahu fadilat tentang rawatib, kada kawa maamalakan. Tahu fadilat tentang sembahyang berjamaah, kada kawa maamalakan. Tahu tentang fadilat salawat, kada kawa maamalakan salawat. Itu tanda ilmunya itu kada manfaat atau kurang manfaat. Satu. Nang kedua, orang-orang kada mengambil manfaat lawan inya. Hati orang ditutup Allah untuk mengaji lawan inya, untuk belajar lawan inya. Apa? Pada sidin tamatan Mesir, tamatan ini, tapi orang kampung haji itu kada tergerak hati hendak mengaji wadahinya. Amun orang tuh dikehendaki Allah manfaat ilmunya, ada aja nang datang tergerak hati, nah lajari kami, entah lajari atau entah apa, itu tanda ilmu nang manfaat. Antara dua tuh antara dua itu bila kadeda keduanya tanda ilmu ada manfaat sudah. Bila ada salah satu itu tanda ada manfaat pada ilmu yang kita kaji. Al-mu'min in ihtija ilaih nafa'a. Orang beriman tu bila inya dihajatkan orang, nafa'a, dia bisa bermanfaat. Dia akan memberi manfaat ketika orang lain berhajat lawan inya. Wa inistughniya anhu, jika dikayakan daripadanya, orang kada perlu inya, orang kada berhajat lawan inya, aghna nafsahu, dia akan menyugihakan dirinya, mengkayakan dirinya. Ini tamatan pesantren, orang masih belum tabuka mengaji lawan sidin, kada tabuka mengaji, oh alhamdulillah orang masih ditutup Allah mengaji dia kok,
aku kawa maamalkan ilmuku, aku kawa fokus maamalkan wirid-wiritan ijazah guruku. Nah, ini orang merasa orang kada dengan belajarnya lawan seorang. Akhirnya apa? Seorang diberi waktu oleh Tuhan untuk mengamalkan ilmu, memperkuat wirid, napa-napa nang diberi peguruan, kawa maamalkan diberi waktu, ya tuh kada. Aku nang juk kesana kemari, juk kesana kemari, luntang lantung. Dahulu nang waktu di pondok kawa baca dalail, parai kada kau lagi baca dalail. Apa? Tanda dicabut Tuhan karena seorang kada beadab. Ada beadab. Biar status sebagai guru kah, sebagai apalagi nang sasantrian. Pariksa ay diri seorang nih, dua nito. Bila kadada keduanya, innalillahi wa inna ilaihi rajiun, baik mati aja nih toh. Apalagi nang ada hasad di hati nih, melihat orang nang kada pintar di kelas tapi nya badab, diberi Allah ilmu manfaat, tabuka hatinya, orang pun tabuka hati juga nak belajar wadahinya. Di bumi ini ada bahari santri, ada pendapatan kada, bujuran kada pendapatan, kakawanan tahu, tapi nyalon peguruan ketujuh mengurutiakan. Wah ini jadi ustadz kabir karena awaknya lamak, ustadz ganal, ada di undang-undangnya, undang kesana, bahkan membawa orang ziarah. Bakal sekolah di bumi, nang paribasa bernang ringking tuh ringking pauncitan. Tapi naik ke Jepang juga. Tapi sekali keluar, inya di orang-orang terbuka hati mengaji lawan inya. Orang dibukakan hati oleh Allah nak membawanya ziarah jadi pemimpin ziarah. Sampai ke Samarinda sana ziarahnya. Sehingga ada singgah kabungin sini. Ini bila manfaat, kada perlu pintar, penting adab. Menyenangkan peguruan, jangan melawan lawan guru. Nda mesti tetangga peguruan ini dipadahi ini aja guru ay. Palangan guru, polo nih guru, baik kawin kah baik kada kah? Dia guru ikam tamatakan dahulu, kada guru kawin aja ulun, mana pun itu, kawin aja misalnya tak. Misalnya, tapi nak ada insya Allah beradab berdaan. Pedagang sama pedagang hiri dengkinya. Ada ketika kenapa tuku kata payu lagi asa besangkaan aja, besangkaan aku nih kira-kira nih maka barang banyak kok tuku ganalku. Kenapa? Imbah selalu itu buka di higaku, orang kada katuju lagi nukaranu diaku, orang mau dimaliyong lawan diaku. Kayak apa hendak amun hati seorang rigat itu bersangkaan buruk budun Allah Ta'ala. Ana inda dzanni abdi bi, aku menurut sangka hambaku lawan aku je Tuhan. Menyangka orang yang dihigalah membuang tanah kuburan, macam-macam disesang menyangka-nyangka. Hendak amalan payu pedagang, nih nang bagi pedagang tuh nah, bila membuka dagangan itu baca ayat wa zayyanaha linnadhirin 3 kali, jangan berhinak 3 kali aja. Bismillahirrahmanirrahim sambil buka kunci, buka wa zayyanaha linnadhirin, wa zayyanaha linnadhirin, wa zayyanaha linnadhirin. Nah artinya kami hiasi. Nang aden ini nyatakan nanti kami hiasi barang dagangan nang aden ini bagi nang memandang.
Pokoknya bila orang maitihi tertarik, maitihi tertarik, maitihi tertarik. Nah itu wa zayyannaha lin nadhirin 3 kali. Jangan behinak, membaca 3 kali aja kok kada behinak. Amun 100 kali mah kada behinakan mati. Itu amalan sakira penglaris tuh, sakira penglaris ketika buka toko, buka kun bismillahirrahmanirrahim, tak kana baca wa zayyannaha lin nadhirin, wa zayyannaha lin nadhirin, wa zayyannaha lin nadhirin. Kami hiasi di Allah Ta'ala akan ini nah, kasatakan ini barang dagangan seorang lin nadhirin bagi yang maitihi, bagi yang memandang. Insyaallah bila ada orang maitihi nak senang katuju. Seorang lagi bisa jangan kasar pedagang. Orang datang hendak bertukar barang seorang lemah lembut dianui seorang bisa jangan teman-teman amalan nang itu kasar. Napa teh? Ini berapa? 100.000 pas kada kau ditawar. Kasar nih tuh lawan orang. Kemudian naik pula malaikat hafazah membawa amal seorang hamba. Wallahu a'lam. Al-Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad wa ala sayyidina Muhammad bil akhirin. Allahumma ighfir lana wa li sayyidina Muhammad wa arhamna wa li sayyidina Muhammad. Allahumma asturna wa li sayyidina Muhammad. Allahumma jibirna wa li sayyidina Muhammad. اللهم إنا نسألك يقينا صدق وعلما نافعا وعملا متقبلا. اللهم إنا نسألك رزقا واسعا حلالا طيبا مقبولا. اللهم إنا نسألك سلامة في ديننا وأهلنا وولدنا وأموالنا وبيئة بأجزنا وزيادة في علمنا وبركة في رزقنا وتوبة قبل الموت رحمة عند الموت ومغفرة بعد الموت. اللهم افتح لنا بظهير وبالرحمة وبالبركة وبالنعمة وبالقوة وبالسلامة وبالصحة وبالعافية. اللهم إنا نعوذ بك من جهد البلاء ودرك الشقاء وسوء القضاء وسماتة الأعداء. اللهم إنا نعوذ بك من الهم والعجز ونعوذ بك من الجبن والبخل ونعوذ بك من الغلبة وقهر الرجال. اللهم عافنا من كل البلاء الدنيا وبلاء الآخرة وشر الدنيا وشر الآخرة. ربنا هب لنا من أزواجنا وذرياتنا قرة أعين واجعلنا للمتقين إماما. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. سبحانك ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله.